Pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi labangke Orunodoi 3.0 update aphuthak si nangkevanpi iklo, kopi update ma labangke nanglitum kaike ason laso video alongsi thekpon long ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote chinghon pen subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non Orunodoi 3.0 laso update aphuthak le pathek pen langpon lonang lapen chethan pon lonang. Je Orunodoi 3.0 laso update aphuthak si neli nangthan pachini pon ikpo. Lapen kopi pisi nanglitum kachini nangji ma laso aphuthak sitame neli nangthan pachini ponthu ikpo lapen non la tarik 10 mate penapdik, mate penap la tangka, laso tangka abang, Orunodoi atangka abang long ikji ma longle ma laso aphuthak sitame nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Kechengsi kedamtang ahut sitame neli Orunodoi 3.0 update labangke penang an kipi pon dothurlo. Lapen halaso ahut penta ladak ketok pon ta do, one ration card lapen one Orunodoi pusi alanglitum ketok ponlo lapen komat ma abangphu abangphi atumsi kelongji ma labangke halaso ahut sitame neli than pachini pon iklo. Lapen penang an atum abangke jokdun iklo lapen apply dun iklo. Lapen penang an atum labangke ka-apply dun longle sitame do tahai lang mene, athema form labangke kelongdunde atum sitame doji. Lasi puthot nanglitum pachini thu iknon, laso comment along tok iknon. Je komat masi form kelongdun ma longdunde ma lapen akimi komat masi ka-apply ma nanglitum than pachini iknon. Lapen puthot dothulang, kelongdunde atum amen mate komat atumsi kelongdunde ma laso aphuthak sitame kedamtang ahut sitame neli than pachini pon iklo. Jongsi nanglitum relative pen mate hem isi abong angbong jongsi MP, MLA lapen CEM, EMs atum jongsi laso Orunodoi ali apply dunji pulote alanglitum abang longdundelo. Lapen kedamtang ahut penang an atum labangke kelongdun atum sitame do, lasonlo. Lasi puthot la non Orunodoi 3.0 laso update abangke hini a-form do, isi abangke renewal lapen isi abangke new apply mate fresh la ka-apply aphan nangpile. Lasi kedamtang renew nangkok athe abang lasonlo, kedamtang ahut sitame lason service kedo atum sitame la Orunodoi ali labangke kelongdun atumsi ke-ong lapen members of Panchayat Raj, Urban Local Bodies, Autonomous Council along a-relative atum sitame longdun atumsi ke-onglo lapen doctors, engineer punon, architect punon lapen lawyers lapen bankers, teachers, government employees lapen pensioner mate pension kelongver atum sitame laso ali abangke kedamtang ahut abangke penang an atum kelongdun atum do. Lapen government contractor daho kaprek kaprek lason atum sitame laso ali abangke kelongdun atumsi ke-onglo. Lasi puthot renew nangkok athe labangke lasonlo. La non pen mate 2025 aningkan pen abangke ladak nanglitum la screen along thekpon long ikpo, kedamtang ahut sitame neli kipi pon dothulo. Halaso sitame neli than pachini pon iklo, labangke longdundelo. Lapen hala kelongtang atum sitame laso Orunodoi laso ali abang alanglitum chethan ikvek nangpo mate amen alanglitum chethan nangpo, jo chethandunpet nangpo pusi government ahin pen sitame pangdak pon iklo. Lasi kosonsi nanglitum amen Orunodoi pen chepavedetji ma mate laso ali cho-en, mane nanglitum jongsi service do pulote laso ali kacho-endun abangke lake longlelo. Jongsi nanglitum kedamtang ahut pen sitame longdun ikvoi pulote nanglitum laso Orunodoi 3.0 laso scheme along pen abangke nanglitum amen labangke che-delete dun nangpo pusi kipu ponlo. Lasi kosonsi ka-delete ji ma laso aphuthak sitame neli nanglitum kache-delete dunji aphan nanglitum application labangke ketok nangji kenangsotlo. Kechengsi nanglitum dak thekpon long ikji screen along, to the District Commissioner aphan pale nangpo lapen dak nanglitum district labangke fill up nangpo. Lapen puthot dak dothulang subject labangke request for surrender OPT mate out from Orunodoi scheme, jo lasonlo tok nangpo. Lapen respected sir, with the reference subject to stated about, I would like to inform that I am a beneficiary of existing Orunodoi scheme of the government of Assam. That sir, I have benefit much from the government scheme, but I do not want this Orunodoi benefit right now. I am non nanglitum kopi akamsi keklem bom ma, teachers punon lapen Jongsi nanglitum ahem hem pen jongsi komatne service kelong abang do pulo tangte lason dak mention dun nangpo, tok dun nangpo je, lason son apotsi neli non Orunodoi ali abangke nangnelo lapen laso Orunodoi ali labangke anut kaprek aphan le pi gun pu lason nanglitum tok dun nangpo. La tokdet pen aphi nanglitum dak documents kepidun nangji Aadhaar, voter ID, bank passbook labang nanglitum pi nangpo lapen place, date tok nangpo lapen your faithful lapen nanglitum dak amen tok nangpo lapen village lapen PO lapen phone number sitame nanglitum ladak pen mention dun nangpo. Jo lasonlo tok dun nangpo. Lasonlo lasi lapen puthot non update labangke lasonlo, Orunodoi ali mate laso tangka abang non laso January achiklo longji ma pulo tangte la kimi ke-apply dun atum an mate renew atum sitame non abangke longdunde athema alanglitum form lang ik thaipo, check ik thaipo, lasi list akimi nangpile ikji. Laso list pensi laso tangka abang longpon ikji, non ke-apply dun le bang 100 pusitame dak bang 100 abangpi atum aphan abang pi thaithe alanglitum sitame kopine kechokchedet ta do tahai mene documents choklimle ba lason do tahai, lasi ka-reject sitame do tahai, lasi alanglitum list nangpile paprangpo. Lapen non ke-apply an labangke kelong thai pu abang longle, labangke kadokave ta chinilo. Lasi alanglitum sitame first page lapen second page padoponpo. Mane first list, second list pu lason a-system si klempon ikpo. Lapen hala akiban atum renew ne atum labangke renew dunde atum labangke long tahai mene, sitame la renew, non ke-renew tang lapen non akimi ke-apply labangke non la January 10 labangke nanglitum Orunodoi atangka labangke long ik-e, jo lasonlo. Update labangke neli nangkethan ponji labangke la-anchotlo, lapen penap neli kaprek update nanglitum aphan nangvanpi ikpo. Lason son update nanglitum kelang longverji lapen kelongverji aphan pura laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon lapen videos tame nanglitum share pon iknon. Lapen nanglitum tengneri, komat masi non akimi Orunodoi ke-apply dun long ma lapen komat atumsi kelongle ma nanglitum laso video comment along pachini iknon. Lapen puthot update vangthulote neli nanglitum aphan nangvanpi ikpo. Lapen kelongdunde atum an sitame nanglitum ning chepa-oi ikri, puthot non vangthuji, ke-apply ri, apply aphan vangthuji, halaso nanglitum sitame longdun ikpo. Lasi pini a-video along abang la-an le ingtonpon iknang. Lasi domi thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your